Адам, тахана вай Нохчийчохь ахь беш болчу балхаш тӀехь дӀайолийна цхьа проект яра. Оцу проект чохь ахь дуккха а хаза поэзин суьйренаш вовшахкхийтина къона яздархошца, вай тӀекхуьуш болу, вай кхане дӀакхехьа болчу кегийрхошций, дош говза алар дезаш, дош яздар дезаш деш байташ язъян гӀерташ, оцу тӀехь къахьоьгуш болу вай тӀекхуьучу тӀаьхьенций дуккха а белхаш бу. Тохка дуьйна дӀайолаелла дӀахьош проект ю хьан поэзин суьйре, ахьа шен-шен теманца дӀахьо. Даймахкахь гуьйре, бӀаьстенан лорх а, тӀаккха даймахкахь чилла, дуккха а поэзин суьйренаш дӀакхехьна, тӀаккха тахана а схьа тӀекхечи вайна вай махкахь гуьйре. Иштта оцу цӀарций, Дала мукъалахь, тахана вай яздархой, поэташ, дош девзаш, дош дезаш, шен нохчийн мотт безаш лоруш болу кегийрхой хьан тӀегулбелча, Дала мукъалахь, хаза дӀахьур ю-кх вай хӀара таханлера суьйре, кху суьйренан цӀе. Нагахь санна хьо дуьхьал воцуш хӀума делахь, вай махкахь гуьйре аьлла, тахана хӀокху дийне схьа а даьхкина, оцу тӀехь дӀахьур ю-кх вай хӀара поэзин суьйре. Реза вуй хьо цунна? Аша тиллина йолу цӀе мегаш ю-кх, кхин цхьа хӀума ду, хьоле хьаьжжина. БӀаьстенан лорах аьлла, и хӀунда тиллина аьлча, бӀаьста и я лара а ца дина, догӀанаш догӀуш, догӀанаш догӀуш. Аьхкенан кӀел даьхкина тхо. ТӀаккха и бӀаьстенан лерина йолу и тӀехъяла йиш яцара, цундела бӀаьстенан лорах аьлла иштта дӀаяхана и бӀаьстенан йолу поэзин суьйре. ТӀаккха суна уггар хаза хеттарг, дика хетта суьйре муьлхарг яра, лаьмнашкахь аьхке аьлла, тхо лаьмнашка дахана, и суьйре чӀогӀа тайнера суна. ХӀокху массарна а тайнера дохана. Хьовсуш болчарна а тайнера. ТӀаккха къаьсттина яздархой, поэташ сих-сиха шайн даймахке бӀаьрг тоха, лаьмнашка баха беза аьлла а хета. Эцу суьйренехь ас баха а бехара и. ТӀаккха эцу лаьмнашка хьо вахча, и шайригге, оьрсийн маттахь аьлча, вдохновение хьа а йогӀу и. И могӀанаш шаьш-шех дӀаяздор буй те олий, эццал са малх долу лаьмнашкахь. Цундела йиш ерг яздархой, хьехархой, ну, творческий нах аьлча, сих-сиха лаьмнашка баха безара, шовданашка, аренашка, тӀаккха чӀогӀа цхьана метта дӀасагӀерташ, хьан са малх дала, садаӀа, аьхна меттигаш, хаза меттигаш ю-кх вай Нохчийчохь. Адам, ахьа ма-аллара, и лаьмнашкахь аьхке аша дӀаяьхьна йолу и суьйре суна чӀогӀа тайра, хӀунда аьлча цу чохь цхьа поэзи йийцина ца Ӏаш, даймохк бовзар, Устрада-ГӀалара дуьйна дӀадуьйладелла, Шелахула чекх, Веданахула хьала, тӀаккха вай мехкан дуккха а хаза меттигаш йовзуьйтуш, тӀаккха баьхкина болу кегийрхошна, байташ ешархошна цигахь и меттигаш дуьххьара гуш хилар, гуш берш бара шуна юкъахь. ТӀаккха шуьца хьалхабевлла дӀабаьхкина болу, хьалхе лелош волчо дуккха а истори юьйцуш, шуна юьртахой дуьхьал бовлий къамелаш деш, со чӀогӀа леррина хьаьжира оцу поэзин суьйрене. Ас чӀогӀа лакхара мах хадийра цунна, хӀунда аьлча даймохк бовзар, даймехкан Ӏалам довзар, тӀаккха ахьа ма-аллара, лаьмнашка воьдуш хила веза муьлхха а нохчо. И къамел дара, цхьа адамийн сих, тӀекхуьучу тӀаьхьенан сих кхетар долуш хаза къамелаш дара цигахь динарш, шен къоман истори йовзар. ТӀаккха дуккха а боккха болх бара оцу чохь, цхьа поэзин суьйре дӀаяхьар Ӏалашо хилла ца Ӏаш, аса цуьнан лекхара мах хадийра, баккъалла хӀоккхул географический, массо а агӀор, дукха-дукхачу лаьцна боккха дӀабаьхьа болх бара иза. ТӀаккха вай Ӏалам хаза ду, хӀаваъ цӀена ду. ТӀаккха хӀоккхул цӀена Ӏаламехь тахана яздархой, хӀокху вайца, тховса кху суьйренехь хила хьакъ долуш ву Аьрзу. Аьрзус ма-аллара, яздархо, и суртдиллархо ву, и цо шена гуш дерг шен ойланехь цхьаьна кхетта долу басарш цхьаьна йиъе дой, и сурт ду цо ешархошна хьалха хӀоттош дерг. ТӀаккха тахана гуьйре ша дерг Ӏалам леш дӀадолуш, гӀайгӀане хан-м хетара, делахь дуьненан чу Дала кхоьллина дерг басарш гучудовлуш оццул хаза хан ю гуьйренан серг. ТӀаккха тахана, Дала мукъ лахь, кхузахь гуьйренах лаьцна, вай къомах, даймахках Хуур ду-кх вайна хӀун байташ уьш баьхкина, иштта и суьре дӀахьур ю-кх вай, Дала мукъ лахь. Ассаламу Ӏалайкум. Де дика дойла. Салам. ТӀаьхье беркате йойла. Марша вогӀийла, Аламхьад. Салам, марша вогӀийла. Хьан вола, Аламхьад? Муха дохку шу? Дика дохку. Дала дика Ӏойтийла. Шу муха, шуьгахь хӀун хьал ду? ХӀума дац, Делан къинхетамца. Дика хир ду. Делан къинхетамца дика Ӏаш ду. Тхо тахана иштта цхьа поэзин суьре дӀаяхьа цхьаьнакхеттера. ТӀаккха иштта цхьа белхаш беш, хӀинца веана хьо хьакхачар тхуна доккха дозалла а ду. Дала мукъ лахь, кхидӀа цхьаьний дӀахьур ю-кх вай. Дала мукъ лахь. Поэзин суьре. Дала мукъ лахь. Хьоме махкахой, тахана вай цхьаьнакхетта вай махкахь «Гуьйре» цӀе йолчу поэзин суьренехь. Ас кхин хьалха сайн къамелехь билгал ма-даккхара, дуккха а хаза поэзин суьренаш дӀакхоьхьуш, иштта белхаш беш хьайогӀуш хӀара проект ю, цуьнах боккха кхиам хуьлу аьлла хета суна. Тахана бакъалла со воккхаве-кх дуьненан йиъ маьӀӀехь массо а меттехула бевллел хилла болу нохчий цӀа а бирзина, шайн даймехкан хазалла а йовзуш, шайн даймехках дан дозалла, цуьнах ала дош, и дош ала исбаьхьа деш говзо йолуш, и исбаьхьалла шайца сица ехаш, вай хьалхара масал эца яздархой, поэташ хиларна, иштта вай дозалла доккху тахана шен коьртехь долу Ӏилма оцу тӀекхуьучу тӀаьхьенна дӀадала кхетам болуш, хӀара тайпа беркате нах хиларна. Тахана мел га доцуш и мел деха кхиарх дитта хӀо хьуьн чохь вай хьаьвсича, га доцуш дитте цо ӀиндагӀ лаьтта ца доссош, вайна маьлха тӀехьоьжуш йолу зӀаьнарш санна, тахана мел сатийсарх вайна ган йиш йоцуш, нагахь санна ахь дӀалуш дац, хьоьга юхакхочур доцуш хӀуманаш ду хӀорш. Адам, Дела реза хила хьуна хӀара суьренаш иштта вовшахкхеттарна. Ас даима а олуш ду, тахана ахь хӀо тӀекхуьучу тӀаьхьенца беш болу белхаш, оха дозалла деш, тхуна хазахеташ, самукъадолуш белхаш ду. Тхуна тхайн гӀуллакх дицло, болх бицло, некъ бицло. Иштта оха дозалла до тахана вай беш дӀакхоьхьуш болчу хӀо белхан хам бан, пусар дан вайна тӀебахка, хӀара Ӏаламат санна болу нах хилар. Тахана суна хӀинца дош дала луур ду вайца цхьаьна волчу нохчийн яздархойн союзан куьйгалхо волчу Елисаев Ӏаламаде. ХӀара хьалха аша вовшахкхеташ, хӀара болх беш, хьожуш, тӀаккха адамица дуьйцуш, хӀара доккха хӀума хеташ, боккха кхиам хеташ, со воцург а берриг яздархой бу, хӀунда аьлча шайн дерриг гӀуллакх дитина хьа а догӀий, я кхуза, я кхечанхьа нохчийн мотт кхиош, нохчийн литература кхиош, нохчийн гӀиллакхаш денъдеш дохку шу. ТӀаккха цхьана агӀор иштта маьрша мохк хилар дагӀа дахка ирс а ду, хӀинца цхьацца верг хуьлу-кх, цхьацца пачхьалкхехь хилаза ву ша бохуш, сагатдеш, эццехь ца хила со, хӀокхуза ца хила бохуш. Со Нохчийчохь тенга а кхаьччи, везан Дела, хӀокхунах кхин а газа урамаш дисина, кхин а газа диччаш, басеш, бердаш, хиш, аренаш йисина, кхин а газа нохчий бисина бохуша, хӀокху цӀахь дерг газа дисинчунна кхоам хеташ, говрахь а лела тхо, хӀетте а хӀинца муьлхха нохчи хьаэцча, дерриг а дахарехь вех-вехчи, ша волу, ша санна волу нохчичун юьхь ган а ца кхуьуш лекхи. ТӀаккха Нохчийчохь адамаш а дойуш, меттигаш йойуш, тӀаккха и меттигаш йовзаре тера, адам довзаре тера, тӀаккха цхьа синхаамаш хилча, поэзехь, прозехь кхиамаш хуьлуш ма хуьлий, и болх вовшахбеттар адам, хьуна Дела реза хуьлу, атта дац цара. Дерриге цхьаьннийса дезаш хуьлу, хӀоранна белхан раж цхьаьннийса езаш хуьлу, кхидолу гӀуллакх цхьаьннийса дезаш хуьлу, кхин хӀумма ца хилча, хӀара белхан режиссура нисъян езаш хуьлу, онда къа до хьоьгуш дерг Далла шен дуьхьа дойла, везан Дела, Далла шен дуьхьа дойла. СхьаэцӀа тӀулг санна кхоссарх со гена, дӀабиллича хьаббина ши бӀаьрг ас сай карор вац. Вежна сой доттагӀий боцчохь, алийша, ирс долуш вуй тӀаккха со. Со воккхаве, дай баьхна латта, хьо ган йиш хиларна маршонехь тахана, халкъалахь хиларна барт, марзо, тешам хиларна тешаме, доттагӀий сай. Иштта ас дозалла до тахана шу тайпа нах сайн гонехь хиларна. Ас даим олуш ма-хиллара, со яздархо вацахь, яздархо вацахь, яздархошца долу герго сан доккха ду. Даима ас сайн къамелехь билгал ма-дарра, тахана сан эс тӀегӀур доцу дуьненан хазалла ас шайн байташкахь йост, оцу АллахӀ Дала сий дойла шу. ХӀинца таханлера хӀара суьйре иштта дӀа а йолош, дуьххьарлера дош «Гуьйрене» аьлла байт Алисе ас еш, Алиса хӀинца вай махкахошна дӀа йовзийта лаьар дара-кх суна. Де дика хуьлда массеран, массо а марша а догӀийла. Сан цӀе Алиса ю, со Шелковской кӀоштара яхархо ю. Со нохчийн меттан хьехархо ю. Ас тахана шуна дӀаэша еана сайн байт «Гуьйрене» аьлла. Ма гӀийла йогӀу хьо, гуьйре, делха деш хьайн мела догӀанаш, хазъелча хьан тийна суьйре, дагтуьйсу хьоьх лаьцна могӀанаш. Хьоьца цхьаьна йоьлху и стигланаш, хьо йоьлуш схьакхета малх. Аьхкено къагийна зезагаш, хьо кхоьлича оьгу уьш охьа. БӀаьстенца кхиъна диттийна, деза шайн гӀашах къаьстина, церан синах хиларх уьш хӀиттина, дӀадала шийлачу латтана. Хьан амалш Ӏаламца йоьзна, болат ю шишшина уьйра. Аса-м сайн дагца доьзна, хьоьх лаьцна яздина туьйра. Мел дукха бӀаьсте ю хийларх, и къахко бакъо ю хьан. Хьан амат мел дукха дийцарх, и туьйра кхачор дац сан. Дела реза хуьлийла, Алиса. ЧӀогӀа чулацаме байт яра гуьйренан васт хьадуьйцуш. ТӀаккха Алиса тахана вайн дуьххьара юкъаяьйна, хӀокху поэзин суьйре дуьххьара юкъаяьйна хьаша ю. ТӀаккха иштта хеда ю. ТӀаккха хӀокхарна къаьсттина баркалла, Дела реза хуьлда алара суна. ХӀара кӀентий-м хала а ца хилира, вовшах бетта, хьадуьйла аьлча хьабо. ТӀаккха хӀорш, иштта мехкарий хӀума хало ма дай, тӀаккха йиш йолуш хуьлу, йоцуш хуьлу. Иштта цуьнга хьаьжжина шайн гӀуллакхашка хьаьвсина ца Ӏеш, мичча хенахь, эшча хенахь хаза накъосталла догӀу хьуна. Суна хӀокхарна, хӀорш кхиийначарна массарна баркалла, Дела реза хуьлда алара хьуна. Тахана хӀинца ойла еш Ӏаш, вай къоман дозалла дарий, къоман сий, ларам барий, Абузар Айдамиров вина де хилар дагаш тесий суна, тӀаккха шуна-м и хууш хилларш хир бу хӀокху юкъахь. Делахь, сан тахана доккха дан дозалла ду, Абузар къамел деш, ладоьгӀуш, цуьнан урокашкахь хила йиш Дала и совгӀат делла суна. ТӀаккха цхьана шарахь, шина шарахь цуьнан йоӀ Машар хьехархо лаьттина сан. ТӀаккха бакъалла нохчо, хӀара тайпа нохчо Дала тхан къомах кхоьллина-кх аьлла дозалла дан кӀорге хьекъал долуш адам дара Абузар. Цо дахар урокаш цо елла хилла йолу, тахана цо масалле кхоьхьуш дина хилла долу къамелаш дахарехь дукха-дукха деха соьца. Тохка дӀадаханчу шарахь дара, Эхаштахь, Шелан кӀоштахь дӀаяьхьира аса цунна леррина поэзин суьйре, цигахь дакъалоцуш, иза, цуьнан йоӀ Машар яра. Цуьнга юьртара баьхкина болчу наха и Абузар юьртда вахийта, сельсовета глава вахийта аьлла, хьалха таттар, и шена бохам бохуш хиларх, юхавер волуш нохчаллин бакъдолчу дашах вухур волуш ца хилар дуьйцуш даккхий тоьшаллаш дира. ТӀаккха тахана хӀинца Абузарх лаьцна дуккха а вай кхетам луш, дуьззина къамел дийр ду аьлла хета суна яздархойн союзан куьйгалхо волчу Ӏаламата. Тахана шу вовшахкхеташ, оха меттиг куц дан гӀерташ, кхин а хаза дан гӀерташ санна, оха дитташ шайн гӀашех куза биллина кхуза. Цхьа хаза малх хьаьжна, хаза де ду. Тахана Абузар, Дала гечдойла цунна, хьавелхьара, 90 шо кхочуш даздеш хир дара вай. Абузар ша шен къоман сий дина стаг ву, шен къоман кхечаьрга сий дайтина стаг ву. Цундела шен къомо сий деш стаг ву. Абузар санна болу нах, уьш бу шайх къам хӀотталуш берш. Дерриг къам цӀарах массо а вовзаш волуш, я ерриг юрт цӀарах массо а вовзаш волуш ца олу, оцу къоман, оцу юьртан дика ю я вон ю олий. Церах тоьллачара цӀе яьккхича дика бу олу, эшначаьрца вон цӀе яккхийча, вон бу олу. Дикачу агӀор вай цӀе яккхийтина Абузар. Абузар дикалла, цуьнан похӀма хилла ца Ӏаш, доьналла, вай истори цо ца яздинехь оцу тайпана йовзар йира те аьлла хеташ, и истори меттахӀоттий, иза Ӏедало магуш деш ца хилла, ца магуш а деш хилла. ТӀаккха кхин а цхьа нохчалла яри, оцунах дӀа ца гӀерташ, нохчалла, нохчийн дегнаш чохь кхиуш хилла. Масала, цхьа къона поэт вахана бохура и волччуьнга, ша безамах лаьцна цхьа байт яздинера, еша мегар дарий аьлла. Хьан ешал аьлла, тӀаккха къонахчун йоӀ езаелла хилла, иза жоп ца делла оцу йоӀа. ТӀаккха къонах вилхина бохуш, цхьа байт йоьшуш ву бахара, цхьа Абузарс элира бахара, собар де аьлла. Я къонах дӀадаккха, я вилхар бохург дӀадаккха аьлла. И массо а хӀуманна тӀехь нохчалла кхиош. ТӀаккха Абузара йозанаш тӀе гӀерташ ву бохуш, цуьнан хин волу тунда цуьнга йоӀ яийта реза ца хилча тера ду. ТӀаккха цхьана дийнахь кешнашка вахана, Абузар Къуръан эцна, ваха маьрша доцуш, дагахь еза тоьшаш лаьтташ хилла. Дагахь еза тоьшаш лаьтташ волу чу вогӀуш догӀу шен хин волу тунда гичи, аз айина дийшара бахара Абузар. ТӀаккха воккха стаг сехьа ваьлла, мила ву те аьлла, жима стаг хилча, дагахь еза тоьшаш хилча, дукха реза хилла. И мила ву аьлла, юха хьаьжча, вовза ма вой, цӀа а вахана, шен хӀусамнене дӀаяхийта йоӀ элира бахара. Иштта Абузара динца а гергарло долуш, Ӏедало дихкина дара аьлла доцуш, тоьлла стаг ву вай кхушара, цуьнан ерриг гуларш, цхьа а хӀума яц ца яйтархьама, бархӀ том вовшахтоьхна хьа а гулйина, уьш арахь кечъеш ю. Абузар цӀарах мидал йина литературехь онда къахьоьгуш болчарна яла. ТӀаккха Абузар цӀарах цхьаьнакхетарш ду. Тахана а кхузахь кегийраш шаьш дага а бовла, и хьахавалара боккха а бу. Дала геч Абузарна дойла. Дала вай махкахь иштта вовшах а кхеташ, маршо латтайойла, бакъдолуш шуна кегий ду дукхахдерш. Атта хилла дац, суна дагадогӀу иза, 2000 шу хӀетахь эрна шадерг долалучу хенахь, цул хьалха а кегаделлачу хенахь, хӀинца тӀетовжа агӀо боцуш, уггар долу республика куьйгалла ваийтина волу Ахьмад-Хьаьжа, Дала гӀазот къобалдойла цуьнан, цо аьлларг ца дан гӀерташ, тӀебаьхкинчара, бухарчара нах болуш, атта яьккхина яц цуьнан маршо. Суна цхьана хенахь дагадогӀу, буьйса йоккхуш цигахь юьртахь сецча, Рамзана элира, тхо гӀишлош ярхой, къам лардари, и шиъ юхана тхан Ӏалашо, вай я Дала мукъалахь нах машаре болуш шайн тхойнаш кӀел берзур бу хьуна аьлла. Цу хенахь и тӀом беш хиларна, и нах ларбийр бу аьлча, тийшара и гӀишлош шена цкъа кхуьуш гӀала гур ю я мохк гур бу аьлча, шен жима хиларна, дан романтизм хир ю кхокхуьнан аьлла хеташа, оццул ирча хьал дала. Тахана вайна гуш ду, хьалха хьо махкал ара а ваьлла, ГӀалгӀай махка водахь а, ХӀуьрий махка водахь а, цецволий, чӀогӀа хаза меттиг кхаьчна хеташ, массо а хӀума кхочуш хила хеташ. Юха хӀокху нохчи чу вогӀучу хенахь некъа бохург дуьхьал еттало, танкаш йохийна гӀишлош, кӀадделла эшина гӀаддайна адам гӀарчӀ олий дагна эшам хуьлу. ХӀинца муьлханаш, муьлхачарнаш хьабаьхкинарш а кхузахь долчунах баккхий а беш, самукъа а долуш, вай ваьш дозалла деш, атта хила дац делахь а, дарх пайда бац хӀума, тӀехь лар ца дича, кхин тӀе кхиа ца дича, Делан къинхетам бу шу долуш, и кхетам болуш, хӀунда аьлча къам делахь а, доьзал белахь а бен дац. Цхьана агӀор дӀабоьдуш, кхетам болу нах хьалха а баьхна, шайна тӀехь бигахь, царна тӀехь вуьллу, уьш ма луйна, Ӏад тӀаккха кхетам боцчара, я хайр доцчу наха, я иман берший хьа ца ден долчу наха, кхечу агӀор а биги халкъ бо. Дала аьтту бойла шу кхин тӀейогӀучу ханна вайн мохк ларба, кхиа ба шу массо а кегийрхошна. Дела, салам, Аламат. Аламат, Абузарх ахь дош олуш, и цхьа, цо яздина цхьа байт дагадеана суна. Цунах лаьцна хьайнах хууш дерг ахь дийцча, чӀогӀа самукъадер дара. Цхьа байт илли ду-кх цу тӀехь догӀна. Чекхъяла, хӀай Ӏаьржа буьйса бохуш. И цо мича хенахь яздина, маца яздинера, иштта хьайна дагадогӀу дийцахь? Цу илли чӀогӀа массара хӀинца ладугӀу-кх, кегийчара хӀинца ала олий. Цу илли билгало цхьа оьзда безам бийцар дара и, вала ца гӀерташ, велха ца гӀерташ, хаддаза еза-веза ца бохуша, и далуш долу дустаршца хаза ойла хьоьстуш яздина, тӀаккха и хьан хетарехь боккъала и безам дагах кхеттачу хенахь, сан хенарчу наха охьа а хойшина, буьйцуш безам бохуш товш дац, делахь а, и дагах кхетаза адам дуьсуш дац, тӀаккха цу хенан чохь боккъала байт язъярхьама доцуш, шен ойла ястархьама кхоьллина говзар ю-кх и. Хаза байт, хаза илли ду. Ахьа ма бахара, кегийчу вовшашна хазахеташ ду цунна. Ду, дешнаш, ду. Илли, кхиболу поэтийн санна. Боккъала литературин билгало ю иза. Хан дӀаяларх оцу цо яздинчу говзарийн шовкъ нехан лах ца луш. Оьрсийн маттахь аьлча, легенда, вай легенда. Дела реза хуьлда, Ӏаламат, Дела реза хуьлда, Адам, аша ма Абузарх лаьцна эли. ТӀаккха тахана вай лаьтта букъа тӀехь йолу маршо, хӀара вайга тахана кховдийнарг мила ву, цуьнах Ахьмад-Хьаьжех лаьцна иза а дагалеций, Дала шен дуьхьа дойла, веза кхоьллинчу Дала. Ахьмад-Хьаьжин дуьххьарлера хьежамаш бара-кх вай йоьхна аьтта дӀаяьккхина йолу республика денъян гӀатто. Таханлера дахар, таханлера маршо вайга кховдо дуьххьарлера шен гӀулчаш ша яха еза. Дешар тӀехь, культури тӀехь, спорт тӀехь къахьега дезар хьалха даьккхира цо. ТӀаккха вай хьаса бохуш диснарг цу шераш чохь цхьа культура яра, цхьацца саннахь илли олуш, йиш лохуш берш гора, тӀаккха поэзи вай кхуьуш яцара тахана санна. ТӀаккха спорт вай спортсменаш боцуш хьал дара, веза кхоьллинчу Дала. Вай доӀанашна, Ахьмад-Хьаьжин таханлерчу дийне хилла сирла хьежамаш бахьана долуш тахана хӀара маршо еха вайна, веза кхоьллинчу Дала. Дуккха шерашкахь хӀара маршо вайна латта а йойла, хӀара ларъян вайга хьакховдийнарг кхидӀа дӀакхехьа, вайна тӀекхуьучу тӀаьхьенна массарна Дала ницкъ хьуьнар лойла. Тахана вай нохчийн мотт бийца йиш ю, нохчийн мотт айа йиш ю, ша нохчо хиларх воккхаве дозалла дан йиш ю, цуьнах ас хастам бу, веза кхоьллинчу Дала. Тахана вай махкахь нохчийн маттана леррина дӀахьош шо хилча, хӀокхара аьллачунна тӀетоха хӀума дац, Абузара яздина и цхьа байт шу пурбанца еша лаара суна. Со вина Кавказ ломахь, къоьжачу баххьашна юккъехь, аьрзунийн баннашна уллохь нанас со хьистина берахь. Цигахь со набарна товжош, цо олу агана илли, декар дог хьоьстуш довха сан нохчийн маттара илли. Сарахь цо туьйранаш дуьйцуш, со цунах хьерчара кхоьруш, я халкъан илли цо олуш, дӀатуьйра набаро хьоьстуш. Шаьш хьегна баланаш балхош, вай халкъан турпалхой хестош, дай-дайша даьхна и иллеш, декар дог Ӏийжош, дозуш. Цу иллийн дешнашца гора даймехкан исбаьхьа суьрташ, маршоне, даймахке безам вай дайша къийсамехь гайтар. Ненан мотт, хьуна тӀе тийсаш хьоьца шен баланаш балхош, хьоьца шайн дог-ойла гӀиттош, ловш Ӏийна уьш буьрса денош. Хьоьца ду суна мел дезнарг, вина мохк нанас сан хьестар, хьоьца ду сан велар, велхар, дахаре сан болу безам. Веза кхоьллинчу Дала иштта дешан говзо кхио а, и нахе дӀакхачо а пайденна тӀаьхье хуьлуьйтийла вай тахана лелош долчу гӀуллакха. Дала хӀара тайпа суьйренаш яхйойла. ХӀинца суна дош дала луур ду ша къона яздархо йолчу Рашанега. Де дика хуьлда массеран, шу марша дохийла, со Аргунера яхархо ю, Шоипова Рашана. Ас тахана дӀайоьшур ю Ибрагимова Хедин байт «Бераллин керт». Ма хаза яра хьо, бераллин керт, ма хаза дара хьо, баба, тхан йолуш. Лазийна когахьа йоьхкий цхьа бехчалг, хьайн ховха куьйгашца хьоьстуш ахь тхо. Ма хаза яра и бераллин керт, бабица лахьаеш и мерза комарш. Садайча лата беш учара чиркх, ма хаза яра хьо, сан бабин керт. Рашанас вайна дӀаешча Хедас яздина байтехь цхьа дагахь доцуш ваьхьа бералле беша а виги, баби керта ехачу хенахь комаьрша оьзда хаза кхача беха, масалле хьехарш деха. Баба, дада долчу хенахь цара луш хилла долу хьехарш таханлера дийнахь, тахана вайх адамаш дийриш, церан хилла хьехарш ду. ТӀаккха тахана бералла дагайогӀучохь, баби керта дагайогӀуш вай яздархой хилар, и кханенан сирла лар вай кхуьур ю, и сирла лар вай ехар ю аьлла, дог йовхо ло. Дела реза хила, Рашана, хаза байт яра ешар. ТӀаккха тахана баба ца хилча, вай тӀекхуьу тӀаьхье хир йоцуш, хӀара дуьнен чохь вайна хан яккха кхоллам язбелча, и кхоллам кховдош ерг вайн нана ю, а дуьненан Ӏаламах хӀара бӀаьрсица вай Ӏехо, хӀара дуьне хаза деш ерг нана ю. Баби беш тӀаккха хаза ца хуьлийла дац, бералле беш вай даг чохь дуьсуш долу хазачерах хаза туьйра ду. ХӀинца суна дош дала луур ду къона яздархо волчу, кхуза суна аьрру агӀор хиъначу Аьрзуга. Де дика хила массерий. Цхьа яздархо ву-кх вай, Кацаев Сайдхьасан бохуш. Тхойшиъ дуьххьара вевзачу хенахь, цо хаьттира соьга, хьо поэзехь яздеш ву я прозехь яздеш ву аьлла. Дика хьалха ду иза. Поэзехь яздеш ву, элира аса. Иштта цхьа хан мел йолу, вукху мел хуьлу, прозе тӀе волу хьуна дукха хьолахь, иштта даим нисло хьуна, элира цо. И цо ма-аллара, иштта хан мел йолу, кхин воккха вацахь а, тӀаьхьа-тӀаьхьа, иштта афоризмаш, тӀаккха и классический байт барам олуш, цхьа барам бу-кх вай лелош. Иштта оцу барамах мелла дӀахерлуш, тӀаьхьа-тӀаьхьа хӀума язйо волавелла со, и цо аьлларг дагадогӀу суна, иштта аса массаза язйо. Аса шуна керла язйина цхьа байт йоьшур ю-кх. ХӀокхунах Ӏехавелла, хӀокхунца велавелла, векхавелла, тӀекаре а ваьлла, валар дицдина, зовкхе ваххал хӀума яц хӀара дуьне. Гурахь малхан дуьхьал йогӀу марха санна, цӀеххьана йогӀий, дахарна дуьхьал дӀахӀуьтту оьмар чаккхе. Цо зил тухий, хьо дӀавуьгу, хьуна безаш, хьо везаш хиллачу нахаца хьо кхин хуур воцуш шине. Хьо везаш, хьуна безаш хиллачийн дог доьлху, бӀаьрг боьлху, дуьххьара моьттуш хуьлу цуьнан хир яц чаккхе. Доьду хи дукха гена а далале, сов маса тӀекхочу, хьо вицлур вац моьттинчарна хьо вицвелла зама. Иза а тоьар ма дара кху дуьненан цхьа мах хетачунна, кху дуьненан бакъ болу мах хьа Ӏама. Иштта цкъа а хила ца хилча санна, хьо везачеран эсехь хьан къуьда дӀабов, хьо вицло, хьох латта а хуьлий, хьуна тӀе бай болу. И ду-кх хӀара дуьне, зама тӀекхаьчча, кхуьнах тасавала меттиг хир йоцуш. Вайл хьалхарнаш санна, вай цкъа дахар йистехь кешнийн кийра чу эгар долу. Аьрзу, Дела реза хила, байт дика яра, дӀа а дика йийшехьа и. Бераллехь хета вайна хӀара дуьне, доккха а хета, хӀокхунна мах вайна хадалур боцуш, хӀара эца хӀума хир дац олий хеташ, ойланаш хуьлу. Да-нана хьан тӀаьхьа мел ду, да-нана дӀадаьллачул тӀаьхьа, хьуна хьан Ӏожалло еана зил тохале, хӀокху дуьненан мах, дуьххьара хьан лере кхочуш долчу озо, хьо хьайн дех-ненах къаьстина аьлла догӀуш долчу озо, хӀокху дуьненан мах хӀума бовзуьйту, эццехь кхета хьо, дӀаиххарш санна, вай а дӀадаха дезаш дуй, Дала дерриге вай дала кхоьллина дуй. Дела реза хила, дуьнене болу хьежам самабоккхуш, хаза яздина байт ю. ТӀаккха хӀинца вай долчохь хьошалгӀахь рогӀера декъашхо, иза нохчийн меттан хьехархо а ву, Урус-Мартан кӀоштара схьавеана а ву, Хьамзате дош лур ду-кх вай. Салам-маршалла ду массаьрга а, суьйре дика хуьлда. Со Хьалха-Мартан тӀера вахархо ву, Папаев Хьамзат. Суна даггара баркалла ала луур дара хӀара гулар вовшахтоьхна волу Хизриев Адамна, кхуза хьабаьхкина дакъа лаьцна болчу къона яздархошна, иштта хӀара цхьаьнакхетар дӀахьош волу вай Магомадов Ӏусманна. Тахана вай цхьаьнакхетарехь суна еша луур дара Абдуллаев Лечи «ХӀара мохк ма хийра бац» цӀе йолу байт. ХӀара мохк ма хийра бац, хӀара нах ма нехан бац, ма хьийзахь шийла дарц, ма хьийжахь мехий кӀац. Ша беш хилла шовданаш, гӀорош хилла седарчий, бӀаьргаш дӀа ма довдалаш, куьйгаш дӀа ма сецалаш. БӀарзоьлла ма алалаш, жӀамаш яй уьш кора тӀехь, тӀам бойна ма ларалаш, гӀевний яй куьйга кога тӀехь. Марша гӀойла доьду хи, марша гӀойла гӀаргӀулеш, хӀара мохк бен доь ца гуш, вехарг виси алалаш. ХӀокху махко къединехь, даг чохь лахьта доккхур ду, хӀокху махкахь къевелла валар тӀера доккхур ду. Хьамзат, Дела реза хуьлда, Лечий байташ дикачех байташ хуьлда иза. ТӀаккха хӀокхул хьалха Аьрзус еш цхьа байт, чӀогӀа дагахезаш байт яра. ХӀетахь дагдаьхкинера суна Матагов Ихсаний цхьа дешнаш. Бераллера сан керт ков доккха ма хетара тахана сан Нохчийчоьнал а. Ойла йича доккха маьӀна долуш, хьесап долуш хӀума дуй. Вай кегий долуш, муьлххачунна ша жима волчу хенахь, и шен юьрт, ша вехаш волу кӀошт, шен урам, шен ков-керт инзаре доккха хета, беш болу некъ беха хета-кх. ТӀаккха жима хан дӀа а лаьцна воккха хила велча, хьай, хӀара вай гӀала я Аргун, эццул гена ма ца хила ойла, иштта хета вайна. ТӀаккха заманций, шерашций керташ дӀаюьйцуш, вай ойланаш ю аьлла хета суна. Эс тӀекхиар, хӀуманна хьесап дар, хьекъалчу вар, кхайкхаме вар, иштта хир ду-кх. ЧӀогӀа маьӀне дешнаш, Ихсанин дешнаш. ДагадогӀу суна Шелан кӀоштахь со болх беш волчу хенахь, деши исбаьхьалла йоссуш, иштта цхьаьнатоьхна берашца болх беш, байташ еша Ӏамор тӀехь, къамел дан Ӏамор тӀехь, иштта белхаш бара сан дӀакхоьхьуш. ТӀаккха хьаэцна хӀокху хи Ӏаш волчу адам байт цхьаъ еш, шиъ еш, зӀене ваьлла адаме суна кхин а хьайн байташ яхкийтахьа аьлла, хӀокху байташ яхкийча, хӀара дӀа а къастийна, хӀара йийцийта мегар ю аьлла, дӀакъасто байт йоцуш, и байташ ша ерриге а цхьа хаза тайна даго тӀеоьцуш хили. ТӀаккха и поэзи суьйре йийр ю ас, адам кхайкхина, адаме кхоллараллех лаьцна аьлла, дог-ойла йолуш и бераш байташ дӀасаелла Ӏамочу хенахь. Оцу юкъахь уггар дика байт йоьшуш, и дош говза алар, и говзалла шен караерзор дезаш волчу цхьана кӀанта иштта куьг кӀайна. Цхьа хӀума хатта мегар дарий ша, Ӏусман, дера мегар ду хаттахьа аьлча, хӀоккхул говза дош аьлла байт яра. ХӀоккхул говза байташ яздеш болу нах уьш хӀинца а болуш бу элира-кх цо. Цундела дена адаме байташ чӀогӀа хаза хуьлу, кхета атта хуьлу. ТӀаккха муьлххачу адаман чу хьаьжча, куьзган чу хьаьжча санна даккха масал долуш хуьлу. Адам, хьайн байтех цхьа байт йоьшуш, хӀинца дош хьоьга дала лаьа суна. Дела реза хуьлийла, Ӏусман, вайн массарна а, хаза несан доккха накъосталла деш схьадогӀуш шу ду. Шу дацахьара, хӀара болх соьга дӀа а кхаьллар бацара. Тахана гуьйренах лаьцна байташ йийши. ТӀаккха хӀора байт шен догӀна цхьацца бахьана, маьӀна ду. ТӀаккха тахана суна дагеана байт, суна дӀаеша лиъна байт, иза хӀара ю-кх. МаслаӀатан дай аьлла. МаслаӀат муьлххачу заман чохь оьшуш хӀума ю маслаӀат. ТӀаккха оцу маслаӀат юкъабовлуш берш, уьш Далла дукха безаш нах бу. Цара дов дерзо, цара барт бо. Иштта цунах лаьцна ю-кх хӀара байт. Адамашна юкъера дов гена даьлча, машаро дӀабожа дин кечбо кӀай. Лаьтта берг гӀорта еш терсина баьлча, дин маьрша болало ког боккхуш бай. Архаш дӀахьовзайой Ӏадатан кетӀа, хӀоьттина хьал дуьйцу шабашца дай. Уьш каде кечам бой, кхарах схьакхета, мохь тухий тӀекхойкхуш гӀиллакхаш дай. Ша цхьаллехь йисина бакъо тӀе йоьху, тӀелиста я хадо харцонан тай. Лам санна дехачо собаре доьху, гӀо лаца туьллуш и низаман тӀай. Новкъара-нацкъара халонаш херцош, дӀачехош юккъера амалаш лай. Беркате ворданан чехка чӀург керчош, схьакхочу дов дерзо байракхца кӀай. Дала барт цхьаъ бойла-кх дуьнен чохь массо а адамийн, Дала и зуламаш мелла а кӀезиг дойла-кх. Дала диканиг дойла вай. Адам, ас сайн къамелехь билгалдира хьоьга дош лучу хенахь, хьан байташ еша кхетам болуш, деш маьӀна девзаш, чӀогӀа уьш йоьшуш волчунна хаза кхетам луш, масал шайна чохь дехаш ю аьлла. Цунна масал далош ала лаьа суна, оццу ас кечйина и дӀаяхьарна сан юкъа хийцина йолу оцу поэзин суьйренехь кхоалгӀачу классера йоӀ яра и байт Ӏамийнарг. ТӀекхойкхуш гӀиллакхаш дай бохург, оцу девнан юккъе машарна бевллачара и гӀиллакхаш дуьйцу, и гӀиллакхаш карладоху бохург дуй и аьлла, ас и кхетам балле оцу йоӀа сайга делла хаттар, тӀаккха схьакховдош и кӀай байракх аьлла, и машар хуьлу бохург дуй церан аьлла, шолгӀа хаттар, ши хаттар дара. Со баккъалла а делахь, ас лелош дерг эрна дац-кх. ТӀаккха хӀокхарна хӀара кхетам бала, хӀокхаьрга хӀорш тӀаьхьакхиийта, хӀокхеран даг чу кхачош болх бу-кх хӀара аьлла, суна сайн белхан жамӀ дан, сайн балха цхьана тӀегӀанехь дӀабоьдуш хиларх сайн дага паргӀато де, сина хьаам бан гӀуллакх хилар суна цунах. ТӀаккха хаза байт ю и байт, Веза кхоьллинчу Дала, ахь ма-аллара, массо а адамашна юкъахь, массо а къаьмнашна юкъахь машар хилийтойла, и Дала баха а бойла вай. Ас даим олуш ма-хиллара, хӀокху лаьтта букъа тӀехь йоккхучу ханна машарций, марзонций ерг бен хан яц, Веза кхоьллинчу Дала яха йойла-кх вайна и маршо, латтадойла вай вовшах дезаш, вовшийн дезаш юкъахь йолчу марзонца. ТӀаккха, Адам, вай даима хӀара белхаш бечу хенахь вайна хьалхаваьлла хуьлуш волу хӀокху Салманна даггара баркалла, Дела реза хила ала лаьа суна, хӀунда аьлча дуккха а нах гулбой, хьо цхьана агӀор, вукху агӀор дӀахӀиттайой, и камераш болх беш волчу меттехь чул, хӀокху суьрта вай гуламах хӀокхо тухуш долу басарш, тухуш болу болх хӀокхунна бу аьлла хета суна. Дела реза хила хьуна, Салман. Дала аьтто бойла, хаза болх бу ахь беш берг. Тахана оха хӀокху гуламехь Ӏийна дӀасадаханчул тӀаьхьа хӀара суьйре йицлур яра, ахь хӀара дагахь латто, иштта хаза сурт доккхий, вай халкъана, махкана дӀахазийта, дӀагайта хаза юьхь-кӀомехь белхаш кечдо. Дела реза хила хьуна, Дала сий дойла хьо. Снова нотами пищит ветер, осени солист. Сил последних он лишит, упадёт дрожащий лист. Ласточки тревогу бьют, не царит в гнезде приют. Лётную погоду ждут, впереди нелёгкий путь. Спрятался в тумане пруд, слышен птенчика дебют. Утки клювом спины трут, скорбно лапками гребут. В лесопарке листья жгут, ветки прутьями трясут. Дни стремительно бегут, зиму за собой зовут. Опустел терновый куст. Жёлтый лес уныл и пуст. Срезали последний груздь, на душе печаль и грусть. Сан дахар хуушехь чаккхе Ӏайийла. Ас теший, гур доцчу ирсах сайн дог. Ца лиънехь, некъаш вай къесташ де гойла. Некъ хьевзаш а боцучохь, Деле хьо галла. Хьох тешнарг виси-кх йоьхна шен Ӏойла. Дог доьхна, гуш ирсах галбаьлла ког. Дуьне, хьох нийса ца йинехь а ойла, къера ву, хӀетте а хьох ца дуьллуш дог. Хуушехь хьан некъаш ирхене дуйла, къар ца луш, ехкинехь а хьо леха юкъ. Карийна аьлла, хьох тешийча ойла, дахар, ахь сан кара ца билли мукъ. Сатийсарх кхолламахь со ирсе войла. Азаллехь язделчче кхочур бу ког. Канашка лаарх алссам ирс лойла. Язделларг бен доций хууш ду дог. ХӀара байт ас яздина цхьа шо иштта хан ю. Цхьа дуьненах, цхьа безачерах къаьстина, дуьне тӀедоьхна, когаш бухара латта дедда аьлла хеташ, ойла йоьхна, дахарх чам байна. И чам тама ца ло, делахь оцу чомаца ваха дахаро хьо Ӏамамо. Маржа яӀ хьан къиза харцо, ницкъ балар хьо цӀаргахь марца, дуьненахь хьан чим ца буьтуш, бакъонах леррина луьттуш. Миска чехало ахь хийла, дуьне хьеша вуьтуш гӀийла. Тахана хьайн ницкъ ахь гойту, эхарто бегаш ца бойту. Дахарехь хьох эла хилла, готта хьовзаво ахь милла. Чаккхе йоцуш дахар а дац, эла даим вахалац. Хьоме махкахой, чекхъяла герга ю вай махкахь гуьйре цӀе йолу поэзи суьйре. Тахана вай къона яздархоша дуккха а хаза байташ йийши, дуккха а яздархой, поэтийн тӀаккха масалшкахь хилла къамелаш довзийти. Уггар коьртаниг тахана вина де долу вай къоман яздархо Абузар дагалеций, массарна Дела реза хила. Иштта къаьсттина баркалла ала лаьа суна тахана хӀара суьйре дӀахьош хилла волчу вай Нохчийн Республикан яздархойн союзан куьйгалхо волчу Елсаев Ӏаламадина. Ӏаламат, хьуна Дела реза хила, хьайн хан а, болх а, гӀуллакх а дитина тахана тхоьца хӀара суьйренехь хьо Ӏарна. ТӀаккха тӀаьххьара хӀокху белхан жамӀ деш, ахь хьайна хетарг олуш, хьо Дала мукъалахь хьайн лаамехь вуьтур ву-кх оха. Шуна Дела реза хуьлда, ас дӀаволуш елар боккъала атта болх бац, аша бийриг бакъду, чӀогӀа оьшуш болх бу. ХӀара болх оьшуш дела, яздархоша массара а чӀогӀа къобалбеш болу дела, хьовсархоша оцу шун канал чохь къобалбеш болу дела, сацам бара хилла хӀара проект дӀакхоьхьуш, кхийолу проект кост дӀахьош, тӀаккха болх беш болу хӀара Адама, тӀаккха Фаиза Халимова, хӀара Ӏусман гуттар а кхуза хьа а вогӀуш къахьоьгуш долу. Шуна хӀара поэзи кхиош къахьегарна вай къоман тоьлла поэт хилла волчу Сулейманов Ахьмадан цӀарах, Дала гечдойла цунна, медаль яла. Иза Дала мукъалахь вай кхечу мероприятехь вовшах а кхетта, цхьаьна кхочушдийр долуш ду. Делахь таханехь кхузахь шу вовшах кхетчара шуьга кхаъ баккха лаьа суна. Дала тӀаьхье беркат йойла, Дала шен дегӀ дойла везан Дела. ХӀинца шу пурбанца воьду тӀаккха. Дела реза хила хьуна, Ӏаламат. Дала сий дойла хьан. Ахь иштта мах хадор а, хьан иштта лакхара ойланца тахана висина хьан вахар тхуна доккха совгӀат ду. Дала мукъалахь, тхайша ницкъ кхоччу барамехь литература кхио а, тӀаккха тӀекхуьуш болу тӀаьхьенаш тхаьш нисдала, тхайна тӀаьхьакхуьурш нисба а, хӀара къахьоьгур ду. Иштта мах хадош хилча, болх бар хӀумма дац, Дала сий дойла, везан Дела. Дела реза массарна хуьлда, Дала диканиг гойту шу, Ӏа дика вер. Марша войла, везан Дела. Дала диканиг гойту. Марша войла. Ӏа дика вер, везан Дела.